Хӗллехи тапхӑрта чылайӑшӗ йӗлтӗр сырса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме кӑмӑллать. Хӑш-пӗр спортсмен вара ҫак спорт тӗсӗпе ҫеҫ ҫырлахмасть. Хӑвӑрт чупасси, ун хыҫҫӑн вара хӗллехи велосипедпа ярӑнасси тата йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ. Хӗллехи триатлон ҫак виҫӗ спорт ӑмӑртӑвне пӗрлештерсе тӗрлӗ енлӗн ӑсталӑха туптама май парать. Ку енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче палӑрнӑ спортсменсемпе эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. Даниил Егоров мӗн ачаран спортпа туслӑ. Йӗлтӗрпе чупма шкулта вӗреннӗ чухнех кӑмӑлланӑ. Красноармейски районӗнчи Чатукасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер ача чухне спорт ӑсталӑхне туптама майсем сахалрах пулнӑ тет ҫамрӑк каччӑ. Анчах та унӑн чунӗнче ҫутӑ ӗмӗт упраннӑ. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫне пушар хуралӗпе ҫыхӑнтарса ҫулӑмпа кӗрешекен пуласшӑн пулнӑ. Вӗсем вара спортпа туслӑ, хастар та вӑр-вар, чӑтӑмлӑ ҫынсем. Ҫак ӗмӗтех малалла утма пулӑшнӑ та палӑртать тӗнче шайӗнче палӑрма пултарнӑ ҫамрӑк. Эп февральте чемпионат мира хутшӑнтӑм. Унта виҫҫӗмӗш место йышӑнса тухрӑм. Мана пулӑшса пынӑ ман ҫемье, ман тренерсем. Пьедесталтан ансассӑнах эп мами патне звонить турӑм. Триатлон енӗпе 22-мӗш тӗнче чемпионачӗ Италире иртнӗ. Чӑваш Енрен унта виҫӗ спортсмен хутшӑннӑ. Даниил ҫамрӑксем хушшинче ӑмӑртнӑ. Халӗ вӑл хӑй ӗмӗтӗнчи профессие алла илет, колледжра вӗренет. Кунта вӗренме кӗрсен триатлонпа туслашма май тупнӑ та вӑл. Пӗр колледжра ӑс пухакан Егор Селиванов та чемпионатра вӑй виҫнӗ. Триатлон спорт тӗсӗ чӑтӑмлӑхпа хӑвӑртлӑха туптама пулӑшать тет вӑл. Анчах та кам мала тухассине нихӑҫан та пӗлейместӗн-мӗн. Вӑйпа чӑтӑмлӑх ҫеҫ мар, чун хавалӗ те пӗлтерӗшлӗ. Италинче иртекен соревнованире хутшӑнтӑмӑр. Унта пиллӗкмӗш место йышӑнтӑм. Виҫҫӗмӗш тухма, ну, призовой тухма мана пӑртак пӑртак ҫитеймерӗ призовой тухма. Унта пӗр чупса килнӗ хыҫҫӑн ман урасем ывӑнчӗҫ те велосипедпа лайӑх ярӑнаймарӑм. Тепӗр соревновани этап Кубка России пулать Татарстанра. Ҫак ӑмӑртурах тепӗр чӑваш спортсменӗ те палӑрнӑ Светлана Соколова хӗрарӑмсем хушшинче ылтӑн илнӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмӗҫ ҫамрӑксем. Малалла та триатлон спорт тӗсӗнче хӑйсен ячӗсем палӑрасса ӗненеҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме кулленех ӑсталӑхне туптама хатӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Павел Редков.